Irane Israilor mazé aziya rati eggúa endilla hámla goijjé, zibá larái cúru óiye lóti endilla hótornak hámla, endilla bodda hámla Irane honótte nogoré. Toi Israilor ekkán zaga Dimona hoiyóre, zaga yíanoré Heart of Israel buli hoó, mani Israilor hoillar endilla important zaga. Toi zaga yíanor mazé Israilor ziín nuclear power plant asé, íin óilde zaga yíanor mazé. Israile hoóde zaga yían óilde Israilor ebbe safest zaga ziyán asé, yían óilde Dimona hoiyóre zaga yían. Toi Israil boinná lóti zaga yíanor mazé honó journalist, honó media zaga yíanor mazé zaito nóde. Endilla ekkán secret zaga. Toi Irane missile loiyóre zaga yíanoré direct hit goijjé aziya. Ekkuare toba óigiyoi zaga yían guñça. Tuáñra ottú dekódde yían eriya. Toi Irane ziín missile loiyóre hámla goijjé aziya, íin óilde Iranor ebbe heaviest ziín missile asé íin. Toi íinoré Israilor ziín Iron Dome asé, interceptor, íine rukí nofaré, íin completely fail óigiyoi. Israilor report mutabek 11 zonottú aró beci Israilor manúic already morigiyoi. Toi cóta-cóti manúic injure óigiyoi. Israile misá hotá hoóde yían toó añára beggúne zani. Toi endilla hótora hámlar mazé bana 11 zon manúic moribá de yían añára keéngorí biccác goríyum? Guñça cóta-cóti manúic, házar házar manúic morigiyoi de óu. Israile zibonolla hók hotá nohoó. Toi aziya ar dhákettú Amerikar diyán fighter jet F-16, F-15, e diyán fighter jetoré Irane mariyóre ekkuare félai de félaiye. Irane mariyóre toba gorí félaiye. Toi ehón Amerikar guñça sóuwan fighter jetoré Irane mariyóre ekkuare toba gorí félaiye. Ziín Amerikaye barík kolaitó, añár fighter jet endilla hótornak, añár fighter jetoré honó radar systeme detect gorí nofaré. Endilla fighter jet íinoré Irane mariyóre ehón félai di félaiyé. Toi abar Donald Trump zibá asé, íte Iranoré ekkán ultimate diyé de, 48 gónthar bútore Irane zodi Strait of Hormuz ziyán asé, yían no kúlen hoilé, Iranor energy power plant ziín asé, íinoré añára ekkuare toba gorí félaiyum. Én hoiyóre Donald Trumpe ultimate diyé Iranoré ekkán. Toi yíanor respond or mazé Irane Amerikaré ekkán ultimate diyé de, zodi se Amerikaye añárar energy power plant or mazé hámla goijjé hoilé, añára fura Middle East or zedún energy power plant asé, íin beggúnoré ekkuare mariyóre toba gorí félaiyum. Toi ehón añáráttu saá foredde 48 gónthar bútore Amerikaye ki Iranor energy power plant or mazé hámla goríbo, yátoba nogoríbo. Zodi se goijjé hoilé, yían fura duniyalla economic crisis ói zaibói direct. Fura duniyar mazé tel edde gasor dam ekkuare beci high ói zaibói. Añárar eçé foijjonto gas edde telor dam beci monga ói zaibói. Toi añáráttu saá foredde Amerikaye búliyo Iranor ziyán energy power plant asé, yíanor mazé hámla nogorók. Zodi se goijjé hoilé fura duniyaittú ekkán bodda muckil uthá foribó. Toi aziyar update óilde eddúr, añár page zibá asé íbaré follow gorí rakó, fottí dinor update ókkol fo fán. Assalamu alaikum.